83-60. Oh. Oops. Tres. Walay. Awan met ta. Oh, dunk mo na, idol. Kaya pa ba? Tres. 62-87. 62-89. Yes, idol. Yun! Yun! Uy. Tres manen. Awa. 71-91. Ayan, diretso na natin, mga pre. 99, 81. Tres. Malinis. Score, 101, 81. Tres. Manawis. Fourth quarter na po tayo. Ang score ay 107, 81. Boom! 109, 84. 109, 87. Score, 113, 90. Saka, Ligas po. Wala pa rin. Three. Wala. Huwag kang maingay, pinapalakas ko lang yung ano, loob nila. Tres. 101, 101. 121, 104. 131, 108. Uy. 131, 111. Last 21 seconds. 133, 113.